Акоронавирус ԥшкы здырбало, еиҳа имарианы мамзаргьы ибжьаратәны изхызго ауааԥсыра ахәышәтәра аҩны иахысуеит. Иахьынхо аҭыԥ ала аҳақьымцәеи дареи ҭелла еимадоуп. Амедицинатә цхыраара дистанциала ироуеит. Иазгәаҭатәуп аҳақьымцәа ҳазҭагылоу аамҭазы аусутә рацәаны ишрымоу, апациентцәа зегьы ирыхьӡаны рызҵаарақәа рҭак ҟарҵароуп, рхы шырбо еилыркаар ауп. Ҳраион аҿы ачымазаҩцәа рацәаҩуп. Рызегьы ргәабзиара ателефон ала еилаҳкаауеит, ҳаимадоуп. Ачымазаҩцәа есыҽны рызегьы ҳарзасуеит. Шәгәабзиара шԥаҟоу, иахьа шәтемпература зеиԥшраз, ахәшәқәа ижәыма, иахьа шәымч иаҳа ишәылоума, шәнастроение шԥаҟоу, шәҭынхацәа шԥаҟоу, зегьы ҳразҵаауеит, зегьы еилаҳкаауеит, игәаҳҭоит ртемпература зеиԥшроу, еиҳа еиӷьхоу, ма хәыҷык еицәахау, ираҳәоит иҟаҵатәу. Иаҳбозар, аҭагылазаашьа хәыҷык еицәахоит, ҳарзасуеит ахәшәтәырҭақәа реиҳабацәа, еилаҳкаауеит, ианба шьҭаҳҵо, изланаҳашьҭуа, рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Нас ианақәнаго аҭыԥан мазеины инрымоу ачымазаҩ убрахь днаҳгоит. Аҳақьымцәа иазгәарҭоит ковид-19 рцәа ишалоу анышьақәырӷәӷәахалак, уи мыцхәы игәнызго ауааԥсырагьы шыҟоу. Ачымазара иацу ашәарҭара гәҭыха бааԥсны ишьҭызхуа, ҷыдала рацәажәара аҭахуп ргәы камҳаларц, рҳәоит аҳақьымцәа. Ргәы хыҭ-хыҭуеит, ишәоит, иҟалақәоу раҳауеит, зехьынџьара ираҳахьеит, ма рҩыза, ма рашьцәа, ма раҳәшьцәа, зегьы рҿы инеихьеит ари аҩыза ачымазара. Ҳрацәажәоит, ус зегьы рҿы иааӡам, рыгәшәымшә ҳҳәоит. Убас хәыҷы-ҷыла ҳааиуеит. Урҭ ирацәаӡам, аха уигьы ргәы ҟауҵароуп, урацәажәароуп. Есымша ҳаимадоуп, есымша ҳаилацәажәоит, даргьы ргәы ҟаҳҵоит. Иаҳҳәогьы ныҟарҵо, ҳаргьы ҳгәы иахәоит. Скажите, вот сама болезнь как протекает, сильно ли изменилась за это время? Ваши наблюдения какие? Ну, естественно, она, конечно, поменяла свой характер. Она вот быстрее как-то все эти симптомы на это усиливаются, ухудшается состояние больного. Да, есть такая тенденция. А вот панические атаки? О, полно, очень много. Тут приходится по телефону не просто назначение делать, ещё и психологом работать. Это есть. Чего больше люди боятся? Боятся то, что вот и не дай, у них бывает вот одышка вроде бы на нервной почве, они уже думают, что у них что-то с лёгкими. Но мы, конечно, успокаиваем, сколько можем, и медикаментозно, и беседой стараемся выводить из этого состояния. Ачымазара аҟынтәи аҩны зҽызхәышәтәуа ауаа ахәшәқәа ианаамҭоу ирыдыркылалар ауп аҿкы аҽамырцәгьарц, еиҳа иуадаҩу аформахь имиасырц ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. Абри ирзылыжәҩаауа ахәшәқәа рҟынтәи иаҳмоуӡеит, иабаҳаԥшаауеи ҳәа, нас ус еиԥш иҟоу лассы-лассы иҟалалома ахҭысқәа? Лассы-лассы иҟалаӡом. Ҳәарада, иҟалоит уҩыза аҭагылазаашьа, убыржәыҵәҟьа ианыҟам абри аҩыза ахәшә. Аха мышқәак нас ироуеит, иааргоит, уҩыза иаалоит, аха уи кыраамҭа иадхалаӡом. У нас один участковый заболел, и вот мы втроём, заведующий отделением, ещё вот доктор Чалян и я, втроём ведём вот шесть участков. И каждый ведёт где-то приблизительно 150-160 человек, но мы на обзвоне в основном. Ну и приходят, конечно, мы и здесь смотрим их, но в основном на обзвоне положительные, которые уже выходят из этого состояния, ну, они приходят, тогда мы их и слушаем, и всё. Вот у меня, например, в субботу с утра мне звонили со Старого посёлка, больную я уложила в Гудаутскую больницу. Правда, главврачу звонила по договорённости, ему объяснила обстановку, и мы отправили её по скорой помощи в Гудаутскую больницу. Аҩны зҽызхәышәтәуа ауааԥсыра ирԥылар ауеит еиуеиԥшым ауадаҩрақәа, убас џьоукы акапельница аҟаҵаразы апункт аҿынӡа анеираан аԥынгылақәа анрызцәырҵуа ҟалоит. Иҟоума агәыԥқәа иахьазы аҩны инеины акәаԥ лашьҭык ықәзыргыло? Ҳара ҳраион аҿы уҩыза агәыԥқәа ҳамаӡам, аха уҩыза аҭагылазаашьа ачымазаҩ данақәшәалакгьы, ма иаҳҳәоит, шәас атакси аҿы ирашәҳә, шәара шәшычмазаҩу, нас дара рхала ирыӡбоит, ирго, ирымго. Атаксист мап икызар, ирымоуп ауацәа, аҭынхацәа ушьҭа изыхьхьоу, ирарҳәоит, инаргоит ма инфекционная больницаҿы, ма амбулаториаҿы, Красный мост. Убас ҳаицхырааны ҳаимадоуп. Но если очень тяжёлый, с ковид-центра приезжают, им на дому делают. Но в основном они сами добираются туда, или в ковид-центр, или в инфекционную больницу. Там тоже ставят капельницы. У меня был случай, женщина, у неё пятеро детей, и она сама заболела, там ещё ребёнок больной. Они к ней выезжали и делали ей капельницы. При поликлинике такой бригады нет. У нас самих очень мало. Мало. Аҳақьымцәа даҽазныкгьы ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит асанитартә нормақәа ирықәныҟәаларц, иахьынӡауа ачымазара аҿкы рҽацәырыхьчаларц. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.